қазақ елінің ыстық ықыласына бөленсін деп келген өздеріңіздің сүйікті әншілеріңіз өнер көрсетті. Сол кісінің репертуарынан осыдан 2 жыл бұрын Славянский базар байқауында жеңіске жеткен едім. Түсініп отқан шығарсыздар. Алдарыңызда Кристина Орбакайте! Тобой не закрывая дверь, я живу уже который год. И сих пор отчет моих нечаянных потерь остановлены, кого ты ждешь опять. И мается былое в темноте. Опять метель. Две вечности сошлись в один короткий день. Меня не ведай, прости. На пороге долго не томи. И теперь у нашей повторившейся любви сроком давности вся жизнь. Опять Кристина Орбакайте!